to pini ada nili hemalong nili PSLC ex candidate lo non ke BJP lo non pini nang tum na daka prangsi media aporte tum ke ba aport nang to han ka churu pajer lo basi pini ada nanga cetong dundo la pualang ke dhorom teron alang ke PSLC ex spokesperson lo non BJP yang dun juga pos alang ke PSLC spokesperson lo na penili abang ke ex candidate lo non ke BJP lo na pen po alang tumbang ke members lo klembarim non tum klembarim matum side lo masih pini labang so media nang kahang nang kok alam thegel pulo arni sini nia prang dak chin thong along PSLC CC committee a president ake hailong kiram teron niliphan kalili kalang lang alam niliphan arbok lo nili PSLC chi open BJP dam juilo for tarik kripli non ke dam tang tarik kripli arni sinili officially letum kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke ilitum kaching honai nona MP lapen ex MP lapen CM ya mangnu nilitum bang ho nilitum haldak BJP join dun lo officially ase halasuki join duna joine dak chinthong along PSLC ke bobji angring thet tanlo lasuka phire joine si chinthong PSLC a committee amepu akai long kiram terona bangke niliphan kalili kalang lang sinar bogdun lo nang karbok dun alang thigela puhelo BJP dun po our side long lote amarni party pensi thurji posi nilika ningje posi alangli akai long kiram terona bangke niliphan arbok lo lasi lapuson kalili kalang lang nili ningje long le pinalam kalili kalang lang nang karbok thap po bangke inut leader pulote chok chedaji lapuson na bangke ahok alam si ningje nei yong sa ahok pet a leader yong sa alang li chikrongji pulonte ahok alam si rada phanthani nili ningje long le pinalam alang li narbok thaparet ke chok che lasi nili tum sorsaing tum te athema PSLC ing dukpik lang ki haji ta gali le tum ka sorsaji akam masawi BJP dun jo istani tum ka sorsa ponji akam masawi athe ki haji party gali lasi kopia posi nona bangke BJP kopia posi du nang kokma la salam the bangke nil tum hu nang kokko lasi lahelo PSLC ke damtang nil tum chupiduglo nili hello ke klem barim ke klem ke cheng lin cheng abang ku nili hello emethang duk det boy det abedet pen setame nilitum ke klem chupiduk pen rak det setame nilitum pang room lo lapen ave candidate arjab dun lo ahok pet sinang jaji bon pusi nilitum ta chetu dun lo bon seta aphia bangai kopilo central committee amepu akehai jai ka thar alang li kachuma thatwa bangke PSLC asongja angbong hiyansi kache sorsa new salong si kachipi kache sorsa kachiputot lason si alang lia bangke ni tum phanang jarong lo lapen ang tonging tiga thara group pujai ka thara group laposon si alang li taxi alang li team ni hason nang taxi alang li media thengnu stame alang li party si vet angbong si kapre ka party ason chi tin si alang li kalili kalang la esona bangke non tribal pen ilitum chupa hilunai kichi ke biaso pen chupa hilunai gi ilitum alang tumavut nang ne etum tribal avut sinai pusi alang li ke dam tangar ni nang than lo nang than sa hok lo bon pusi ilitum tama thadun lo ijuda por ke la pugli det alang li bangke hala lorin juti gogoi okhil gogoi ke hai tum bang amar alang li phan pa dok kondor lo alang li Indian Airlines along dam lo hada ka bangke abonggali abehari akichi aso penang party thu toilo ke juda banganil tumhan pilo nang epu non amake le tum kichi ke beavuta pangrom ponru bana popak silin tum phanang thanrong lo lasi lapuson parlinlin parlo lu nang kijalong abangke nili tum dudun thethe lasi lapuson
parlilin par lo nang ja joinisi nili tuma bangke EPSLC la leke hai jita kali lapen akam kichun jita kali unil tuma thasi nili tum EPSLC ci open nil tum BJP non ruling government along nil tum ruling party along nil tum ching bidun lapen dolang alang li lapuson meeting wang lopote hadake angtong 3 thara photo tari haladake amu angtong 3 thara group pan meeting hangri lapuson loksi kedam tang tan tum pan napil khatlo bohas da chakri lason sin tum pan napil khatlo lapen longbok kedam tum pan bohas chakri pan sin tum pan phun nang kolo nang thanlo lason lo lapen longbok kedam tum ke BJP long men se poisa ke ban tang RSS lo tang bongo sena lo tang lason si alang li ir dun lo lasi lapuson na bangke parlilin paro lo lo bangke nilitum dudun thek the osi nilitum EPSLC pen chi osi BJP long dun nang kok lo la hello la pen alang li ke ajat along ta alang li ke anuvet chi pe thek de anuvet chi pe thek det alang li ke a sitin asong along phanta charbu anglo hamphang asong kwan ma ke do KSA pen chenglo organization kwan ma ke do alang li ke charbu dun anglo kipusi tribal unity tribal chingri nangji etum khaisuan chingri nangji pu ate chingri nangji te kopi posalang li kopi si our organization asong ba dalang li charbu laplo lapen ke peposi song si party si leader ang bong talang li ka charbu akamalang li claim laplo nang jalin laplo lasi lapuson keja thap keja pru song ja long abangke parlilin paro lo bangke along asong ja ke ja party long bangke tum dudu thek the usi nilitum stame mathapa me pasi nilitum non EPSLC long ke claim active atu nilitum EPSLC pen osi nilitum BJP dun lo kasi dupi gala non alang tu makai long kiram teron dak chinthong EPSLC mepu stamin panapulo inu ta ponon e tu pon un ma ponon e make non MP relief bipo so joining program bipo hala daksi alang nang thedun long pu lasi da chinthong along bangke nili chuning rilo through media pe nili chuning rilo EPSLC along ke do arat an setame ilitum kamang hudu nai akama velo EPSLC ke haijia party ta kali lapen ki unama se un e rada athi ilitum dak lak krihinia population ang bongsi ilitum ladak kar bianta kachingri long le kachu bhong pon lok pulonte kupu silitum ka haipo suri cap in koinat long lok second division ke long lok le election long e ke choki gali lasi la sona long abangke ilitum dudun de dar nai nili chuning ri lo dak chin thong along lapen kar biang long adang EPSLC tum stame ake hai jaiga thars asang ho ke ja a party EPSLC long bangke chi udun lapsi non ilitum ruling along non akai ilitum kaching honne CM tuliram ronghang ke claim ke dam ke me lapen ke longri long part ka paching thura side along ilitum chirap chitudun si akimi usi nilipuji ya pe ilitum chinilo alang li ke ja kam chunche puge ilitum non ke dam ta ilitum theklong alo athema alang li case ki pi soni son thomlo alang li non tribal ke election thulong le palang li case pilo Pawan Kumar right la he ya Ajit Kumar de alang tum pan case alang tum puthak case pilo sita case hailo ma pini kan ner cap set cap part at lo la so case non in summary sonak thak se alang li consular voter list along pen ke cheke biamen than enang jipu alang li Guwahati High Court case pilo tahala so case ta pini da consular so drop that pen pini ha gornorari deng dolo gornorari deng doko pi gornor approval pipe pu ta pipe dat ni tum case pi pu alang tum pi hailma pini pipe a case puan si damjulo ta pen re-election ta dopo pu chekleon trok ang bong dopo pu non chekleon trok alini kan hini non par eno dolo malase isi not a case ki pita alang li chupichun thek tuliram ronghang Dr. Tuliram ronghang ke claim ke dam ke me pen tim kar biang long ke claim ke dam ke me ka paching thura sai long cherap dun rong sa ke me usi nili ka du ka be kar biang long EPSLC arar phanta nili chining ri ning che thesi BJP long ki join lo la nili ning che thekela helo ili tum non ke dam tang same kaching thura war sai non chin thonga war pusita ke dam tang arnia bangke
non ilitum towar ave lahai school ave non ke school stame da habain ti long stame central school lang kimlo la pen towar stame non chinthonga kroiput ali ke non selam bom lo lahai ilitum phanta nang rab lo la pen batai sike munit tumen men claim de don esita alang li claim chet pe non ka ching thura war sai alang li claim bom lo la sui ning kang sam si du no la pen dolang ilitum dak sik sidula long ketok do dimbang hala hello alang tum pulo non tribal atum election thulong le la pen vote jog long le si alang tum pulo APSLC ak hai jai ka thar asang hupen alang li prosar lo sita me sik sidula long ketok do je permanent resident akichia so an ke election thulong vote jog long wala dak dulu an ke long se voter list long amen du tang lok lote permanent resident la son chiplang det la si alang tu aphan ke than je phan ke ili tu men than proof ji pe ke akisung du aposi non ake hai ili tum ka ching hon nei ake hai CM Dr. Tuliram Rong Hang alang li kama tha bangke sining ki doga bangke la hello alang li non chukadam tang song tro phan accord ka che tok japon si haladak sit thong kepra pli tribal phan ST phan reservation alang li bilo bidet lo la son nak thak sa hala sit kep abangke dak tribal ta thurong non tribal phan pidet ko selang kapat chethang IPSLC to pa chethang sistame hadak abangke tribal non tribal ta thur jamlong kusi kitu tasimon second step abangke etum chesong pen claim pen no the second step abangke hala sit kep along sistame sit pho bangke ST phan reservation no te sit pho se hala tribal pen non tribal thur jam lo son si alang li sistame ala son si matha ponji kusi nili matha athe nilitum theklong lo Tripura long ta Tripura Autonomous Council pen isi high court long case pilo je non tribal atum vote jok long le la pe election thulong le kwa case pilo sistame hada bangke bang high court atum case sama si reject that lo hada ke pupilo tribal non tribal atum election thulong le puke ke khang ama siawi pusala da high court pen pangda lasi voter list along amen ke du la pen permanent resident an ke halada election autonomous district council along election thulong la pen vote joglong pusi Tripura high court pen ke la salam pangdak lo lasi non bang ke Tripura long ta ya la son si mathalo etum men ke than proof ke une de lo apot eletum la son che song si nitum apong che song pen claim si ke parman long ria parman che song si itum bang tribal aphan reservation claim chet si itum last bang ke tribal debt chipit thur long nang popo hala sona BDC non Tripura long bang ke non claim lo la si hala son dak thaksi non li tuma CM tamil la son si non e pranga bang ke matha popo iltum ka du ka viarat che tudun bom penalang li phan rap dun bom te la son si alang li matha popo si nili la son ninga che thei pen si nilia bangke la BGP long chepa oglon lo nang ni APSLC fansiling dok de ma jai ga thar fansiling dok de la la pen nang gila kicheng ko nang ni 6 dollar si pangtang nang ni pulo non bang ke nang ni so 6 dollar phan nang ni claim pon pilu ga alam bang la pulo ke dam tang bangke 6 schedule ko antong arlu kitok ne kitok te ne hala bangke nilita porhe pame melo banang thang no proilo non stame non bangke nilita porhe pame lo athe mahala dak tribal ape non tribal ke thurji provision ta hadak do dasi 6 dul pangtang nang ne od nang ne ko bangali 6 dul pen pangtang nang ji stame as a provision a teng pen dam si ilitum hala bang claim na ko la bang